Jadi ayat kursi itu dipilih ulama perkarane napa? Ayat itu kan spesial kan. Kalau nunggu mboten saged ilmu nak gak maca ayat kursi, nggih maca teng lisan, nggih maca teng ati setiap saat. Begitu mangsa pancen luar biasa. Allahu ta Allah iku Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al hayyu dzat sing urip. Mergo sing gampang bedakno Allah mbek Nabi Isa, ambek berhala, ambek semuanya yang disembah selain Allah adalah kehidupan. Kita gampangane tau ngidolakno Isa kaya apa, tapi akhirnya kecewa nak dianggap pangeran. Mergo nyatane cara mereka pun Isa mati di salib. Utawa cara Islam Isa itu diangkat. Itu objek. Apapun hebat Isa diangkat, diposisikan di langit, di kerene apa jenenge di itu objek. Berarti yang keren adalah subjeknya, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus kita ini sebagai orang itu punya ketakutan. Nak pangeran mati ku piye? Nak kowe mati kan gak punya akibat apa-apa. Srengenge tetap baik-baik saja. Sistem falak galaksi baik-baik saja. Sistem alam baik-baik saja. Wong sing mati kowe. Bayangno nak sing mati pangeran. Maka ketakutan seorang mukmin adalah apa? Punya Tuhan yang mati. Kemudian itu diobati bahwa Tuhan kamu itu Tuhan sing aman, al-hayyu sing selalu hidup. Kemudian disifati lagi al-qayyum. Apa artinya hidup kalau bergantung orang lain, bergantung makhluk lain? Itu gak keren, karena bergantung itu gak keren. Al-qayyum, yang Allah itu zat yang berdiri sendiri. Oh, itu kan terus suwen. Bukan mau ayat kursi suwen. Bejane Gusti kula maca ayat kursi. Kowe ora maca iku kasihate mbahmu. Bocah kok. Oh, bocah ora bakat wali. Teke wis elek. Wah, be dimaterekno. Kasih hati apa nak mau ayat kursi? Kasih hati mbahmu. Cimat ya seneng. Ya seneng. Maksudnya tapi buat ketingin teman-teman jurah oleh menjadi rezeki dia kadal cimat kebi. Sing iso ngatur rezeki wong. Sopo wis kepen kok disepuro pengiran. Tak disepuro ora apa-apa kelakuan kok ngono rugi. Wis terserah pangeran ae. Jadi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kemudian setelah hidup itu bisa saja gak peduli kita karena pas ngantuk atau pas tidur. Terus disifati la ta'khuduhu sinatu walana. Dan zat yang hidup itu tidak pernah ngantuk, tidak pernah tidur. Akhirnya kita ini nyaman punya Tuhan yang spesial yaitu hidup dan berdiri sendiri, tidak ngantuk, tidak tidur. Terus begini. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Dan miliknya Allah semua yang ada di langit dan bumi. Keren. Kita ini butuh air, butuh apa saja, dan itu milik Allah. Coba kalau milik manusia, nggak nak loro neng rumah sakit tuh, oksigennya larang imun. Padahal kue nak loro, oksigen di mana-mana gak tahu bah. Jadi kita seneng. Alam raya milik Allah kita seneng, karena alam ini milik zat yang nggak butuh alam raya, sehingga kita yang pakai. Allah bikin air, Allah tidak butuh minum. Allah bikin padi gak butuh makan. Dia bikin semuanya untuk kita. Padahal itu kita tidak ikut punya akhirnya seneng mbek pangeran. Cek apike jenengan Gusti gawe ra melok nganggo. Sing nganggo kita-kita ini. Coba aku ora roh gawe rokok gunane apa ora roh. Ya gunane pekerjaan Gus menyerap tenaga. Ya wis sauri menimu. Sementing kowe roh gunane rokok. Paham nggih? Roh gunane rokok roh carane mandorot kanggo kowe. Dadi padha roe lah sementing. Ya ora apa-apa lho. Gua nu seneng berguyon kiai-kiai. Hanya ora ono wong pinter guyon kaya kiai. Wis kula wingi nekani acara resepsi teng Kudus teng keluarga sarang keluarga Nilai Lukman. Sing ngisi Habib Umar Mutahar. Suwenen jadi guyonane ning kiai-kiai ora wis kiai-kiai kabeh termasuk Habib Umar. Ada orang kiai rokok. Ini cerita anekdot. Ada kiai rokok. Rokokan ngarepe dokter. Pak Yai kalau rokok terus nanti kalau mati gimana? Gampang saya bawa korek. Sing kiai itu maksudnya aku nak mau rokok terus mari mati. Kiai ini yang ngerti maksudnya dokter ngono. Tenang dok, saya masih bawa korek. Maksudnya nak rokok mati gak ada Jumat. Jadi gak sambung apa? Nak biarane Habib Umar, saya
sering membaca bahayanya rokok. Saya baca itu. Setelah baca, saya berhenti membaca. Wangan pikirannya setelah membaca bahaya rokok berhenti rokok. Saya sering baca buku atau apa tentang bahayanya rokok. Setelah saya tahu berhenti membaca. Semua spesial, seneng kalau niku bisa nikmati, ya seneng putune Rasulullah, ya seneng guyon. Jadi seneng itu gak kudu mewah, mah. Lah kowe seneng ngenteni di Alphard malah kesel to. Wah, jadi kalau nang di grup kata lah, kiai sing seneng guyon, sing seneng. Mereka kalau khawatir saya umat ini punya kenikmatan lewat jalur maksiat. Kalau seneng kiai seneng guyon, bukan seneng papanya. Umat ini punya kesenangan yang tidak maksiat itu saja. Ya tentu ada kiai-kiai yang milihnya ada guyon supaya orang enggak uraan, ya bagus. Wes penting ikhlas. Wes syaratnya kabeh itu penting ikhlas, betul ikhlas. Ya ora kudu spesial, ikhlasmu ya ikhlas biasa lah. Kelas-kelas terilah sementing apa? Ikhlas. Saya sering baca bahayanya orang rokok. Setelah saya tahu bahayanya, maka saya berhenti baca. Wong kaget kabeh. Mereka pikirannya wong mesti berhenti. Kok ternyata. Mulai saya sering baca bahayanya orang miskin. Setelah tahu bahayanya, berhenti merasakan kemiskinan. Jadi saya tahu bahayanya neraka. Setelah tahu bahayanya neraka, maka saya berhenti. Oh. Ya jadi terus disebutnya lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Terus kita nyaman. Kayak apa kalau alam raya ini milik Cina, milik Singkek, milik non muslim atau milik wong Islam sekalipun. Mesti apa-apa tuku. Repot. Tapi berhubung alam raya ini milik Allah, kita nyaman. Mergo wa izzat sing super lomo, super dermawan, super semuanya. Akhirnya nyaman. Kamari iso turu. Kan kula nang rumah ayat kursi ora iso turu, turu. Dan dia maca lesane ya ati kula maca. Lahu ma fis samawati wa ma. Terus manggal ladzi yashfa'u indahu ila bi'izni. Ketika Allah itu segalanya, tentu yang punya otoritas syafaat, punya otoritas apa saja nunggu izinnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat yang spesial nih. Kemudian kiai-kiai punya cara supaya umat itu hafal. Dibikinlah metode tahlil maca bareng-bareng. Tapi kemudian ya sudah itu nasibnya terus kurang baik, nasibnya kurang baik. Ada yang bid'ahkan, ada yang setengah-setengah. Akhirnya semua coy podo dini rapaham mbek ngantuk bantuk berkat mulai sudah akhirnya terus. Dan sampean bila di kesembilo sing bener wes takok provokator. Sing jelas latih maca iku terus. Jadi Allah pirsa nak macamu ora golek berkat. Tapi nak mau tahu tahlil hati. Eling apa tahu hati? Benda apa? Yang pengiran kok ngenteni apa? Allah, ikut tunggale. Tahu muni alhamdulillah nate apa nak permangan. Muni alhamdulillah kok ngenteni permangan bocah ora karu-karuan. Wong nek bakat wali kok teke wis elek. Jate ku keliru terus. Masih wong khusyuk lah, ora bakat wali, khusyuk tok ruwet, uripe ruwet. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dalladhi yasha'indahu ila ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Dan Allah tahu apa yang di depan kita, di belakang kita. Terus kita lagi-lagi nyaman. Kayak apa misalnya kita yang lemah ini tidak dalam pengawasan Tuhan. Jika mana kalau misalnya ada anak cilik, anak itu tidak nyaman kalau ketika main tidak didelok orang tuanya, karena dia tahu ada hal-hal yang dia tidak bisa menggapai dan butuh setiap saat pada orang tuanya untuk membantu menggapai itu. Jadi anak masih senang dolanan, sukanya diperhatikan tetap. Nah kita ini senang sekali main yang dunia ini pengiran diperhatikan Allah Ta'ala, karena Allah selalu tahu kita. Jadi terus nyaman. Jadi semua ayat itu menjadikan kita nyaman. Nanti kaji Nabi orang sehari istri membaca ayat kursi, orang sehari istri membaca surat Musabbihat. Dan saya dalam banyak hal niru itu. Nabi orang sehari nak membaca surat Hasr. Nah aku ijazah itu kan mungkin surat Hasr neng juz piro kira roh kok dijazahno. Sing iku lho sing diakhiri sudi law anzalna hadzal qur'ana ala jabalil la ra'aitahu khashi'am. Itu tapi mulai kok ngarep subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim. Terus waladzi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitab bil bener subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Terus
Tak terus itu walladzi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitab min diyarihim li awalil hasr wa dzanantum ayakhruju wa dhannu annahum mani'atum husunuhum min Allah fa'atahum tak terus serang rapal. Akhirnya ya itu tadi terakhir apa? Ya alau ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima. Dan seseorang itu tidak punya ilmu kecuali dengan kadar yang dikehendaki Allah. Bahwa kita ini selalu objek. Punya ilmu ya dikasih, punya rezeki ya dikasih, punya apa saja di. Sehingga status kita makhluk, statusnya Allah khalik, statusnya Allah itu memberi, statusnya kita hanya penerima. Itu bahkan termasuk bab ilmu. Bab ilmu itu tahunya kita ya hanya diberi. Illa bima satus wasya kursiyus samawati wal ardh, dan kursinya Allah itu meliputi langit bumi, sehingga kita tahu, wah keren. Terus wala ya'udu hifdhuma, dan ketika alam raya sebesar ini Allah tidak pernah capek mengurusnya. Ya, sampean tak pasrahi gawe kok ngrumat srengenge, sampean ngrumat listrik omahmu lho, kadang kabel pedhot, dope pedhot. Iku Allah ngrumat srengenge mulai digawe nganti saiki, gak tahu mati, gak tahu bayar. PLN itu kon gawe 0, sekian gak tahu rusak setahun kon jamin ora ngare iso. Allah gawe srengenge mulai Nabi Adam nganti saiki ora tahu bengkelno. Dia gak tahu mikir ngono, jen rawali. Lah srengenge misale error terus pangeran ngumumno, leren sik 3 wulan lagi ditoto. Ya repot dol-dol. Ngono kok ora tahu mikir bocah kok. Nganu tek sing anut wali-wali teke waras. Membuwe ora ada duit sumpah, duit seneng wis ngono tok pikirane. Ora tahu kagum mbek srengenge, ora tahu bengkel, ora tahu. Mergo emang ora bakat wali, itu teke wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngono kok urip ngono. Habis ben urip pancen waya apa? Mati rame-rame apa? Dunya nak rano ku ya sepi tenan. Gak ada wong gawa nasa ilfat ngalor gitu. Ngaji sepeda dibayar gua paham yang mulai apa yang mulai nggak takut ibu cuy lebar mau kaji mau Gus Pak nerang nopo ya delok rekamane ada dong tapi aku luwih seneng ngono timbang kowe nyimpul malah tambah keliru kabeh. Kulo nu paling asline paling ra cocok ngaji disimpul lho uteke beda kok nyimpul terus piye. Tapi dilarang piye niate ya seneng tapi didukung mesti keliru wong nyimpul keliru. Mergo mesti nganggo uteke dhewe. Wis ben kono rame-rame apa. Kulo kadang mikir ya wong. Lah saiki PLN ngurus listrik sa Indonesia iku dibagi-bagi per wilayah. Jogja tok kok Bantul tok iku bengkel. Awang geser ngene iku langsung bener terus. Nak wong bosan digawe bengi ben ra ketemu srengenge digendi bulan nek enak. Kok bosan matahari, bosan rembulan ana mendung wis turu. Jamuk bojo lah laudan selali. Sekarang itu segampang itu ngatur dunia itu segampang itu. Paham ya? Jadi enak lah pokoknya urip wis enak. Pokoke kabeh anut pangeran wis enak. Wala yautu hifdzuhuma wa huwal alil azim terus turu. Semun Gusti kula tak tilem seteng dunya baik-baik saja. Sowan ambek pangeran. Lah maca ngene kok ngenteni kundangan. Kok kon dadi wali kuwi. Nah sing ora hafal ayat kursi terus ngritik. Ora hafal. Bid'ah. Wis hafal lose wis darah di bitalas penting ke hafal ayat kursi sik. Apa? Ndak. Kayak apal sih terus lagi bid'ah ora apa-apa. Dadi mergo ngono. Kayak kula misale bid'ah aku rada bener, mergo ora tahlilan dah yo maca. Kula yo bingung ngadepi jenengan bilondi padha ora jelas e. Yo ayat kursi ku waca. Nah tentu ayat yang seperti ini kan nggak mungkin kualitasnya setingkat nuwun sewu ayat wakulu wasrobu. Makanya banyak ulama sama delok tengene itkon kitab-kitab tetap ada ayat sing spesial, ada ayat sing spesial tapi tentu nggak sekelasnya. Coba jangan kamu katakan atas bawah nanti suul adab bekala muwah, tapi tentu spesialnya ayat kursi itu tentu super karena menerangkan Allah sendiri. Sementara beberapa ayat menerangkan hak kita sebagai manusia, misalnya wakulu wasrobu, tentu kualitas fadhilnya beda. Tapi jangan katakan klasmen, jangan, karena kurang sopan dengan kalam wah. Tapi tetap beda. Makanya Nabi ngendikan ayat 3 apa loco ngape turu woco di mana-mana woco. Nabi begitu bangga dengan ayat kursi.
Akhirnya kena bakul ditulis didol. Paham apa? Ditulis didol. Baru kayak didol ya kayak hikmah akhirnya dipasang ning ruang tamu. Akhirnya ketara iki wong Islam bera Islam baru kayak ayat kursi. Pokoknya berpikir positif bae. Wah berarti si doma Islam bukti nopo ono ayat kursi. Lho kula beberapa kali diselametno ayat kursi. Kula nak ning perjalanan marung. Itu kadang yang merasa nyaman mergo ning warungnya ono ayat. Wah berarti Islami lah. Ora kuwatir iki ono daging celeng, tetep nulung. Ya ini jujur mawon kula niku tetep asubia artinya nak ning perjalanan sing gak jelas lor kidule ora ro daerah kok marung ono ayat kursi. Paling ndak kan orang ini punya etika. Kira-kira ora bakal apa? Jualan daging babi lah misalnya. Ya tetap bantu lah tetap. Umpamanya terus dikei nggon salat. Senajan itu sing dia misalnya mbok salat ora ya ora perlu. Ya aja seudon ngono wis anggap ae mosok masang ayat kursi kok. Ya gitu kan lumayan ada perangkat yang itu. Akhirnya bakule payu ayat kursi ini sing di omah ya payu promosi nek iki Islami sing blonjo ya nyaman wis padha enake lah. Ayat kursi ini sing ngenes mergo dinggo. Ya tapi ya ndak lah. Nak niate ngono ya tapi ya ayat kursi tetap mulia dengan dirinya sendiri. Kulo seneng tenan mbek jenenge ayat kursi ya. Ya tadi kekhawatiran kita punya Tuhan yang tidak sempurna itu terjawab bahwa Tuhan kita super sempurna. Jadi kulo bayangno grepe turu yen semono. Senenge wae Gusti nak kula turu ku langit bumi gak masalah. Bayangno nak pangeran sing turu, sistem Tuhan hancur. Makanya syaratnya jadi Tuhan bala tak khuduhu sinatu walan. Padahal kita menyaksikan Nabi Isa turu. Beberapa yang dituhankan selain Allah turu ngantuk. Bayangno misalnya kowe pas donga sing mbok dongani turu. Ini kan kacau. Makanya Allah mensifati dirinya dan itu memang fakta la tak khuduhu sinatu walanam. Allah ora tau ngantuk. Ya betul nanti. Akhirnya sewenang kita sewenang banget dia pangeran. Mereka dengan sifat-sifat seperti itu. Akhirnya raditu billahi nabah Rabba wa bil islami dina. Al-Islamu sejak Islam Al-Quran dan Quran Muhammadun Rasulullah. Wa yang bagilan saya kilana ketika kita anakku yang mengucap kita fikul yaumin. Raditu billahi nabah Rabba wa bil islami dina. Raditu ridho insun billahi karena Rabban sebagai pangeran. Aku ridho banget, senang banget Allah sing dadi pangeran. Muga mau pangeran liyane Allah yo kacau tenan. Nanti pangeran terus turu. Terus ngantuk, nak mangan lemes kan pusing. Apapun hebatnya Nabi Isa misalnya buat pangeran ya pusing. Kadang pas sare, dungani tenan boleh pas apa? Ribet mah. Tapi kita di pangeran sing la tak khuduhu sinatu wala mobil islami dinan. Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa rasulan wa nabiyan wa bil qur'ani hukman wa imam dan kita ridho Quran sebagai panduan hukum lan dadi imam panu terus nikmat mau biro Islam Quran Muhammadur Rasulullah wal afiatu lan sehat Aidifaul makarih tegese ora kowe ngene iki ra di dhuwit lah kan gagah ora ning penjara jajal kene penjara lara kabeh baru kae ra di penjara masih di rokok saler ngalor ngidul ambek go nasoikul ibad bariku kenalan ke grup wis rame dunya wis gak penting ngaji paham ora penting sementing tambah kenalan amit tenan wis ben go rame-rame apa dunya wasitro lan ketutup sangka celok satrul uyub ndalah celamu ra konangan wong akeh yes padahal ya kurang ajar lho kara-karuan ndalah ya rapati konang kenapa rapati konangan karena liyane ya sejenis jadi saling menutupi alhamdulillah saling wal ghina lan semuge anin nas termasuk nikmat itu orang enggak tergantung orang lah di umur dunia yang dalam urusan dunia tapi urusan akhirat kowe ra iso ora bergantung guru jadi semuge sangka manusa terbebas itu maknane urusan dunia nah urusan akhirat kita butuh sanad kita ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kowe ora oleh beragama berpikir sendiri ora oleh agama itu riwayat kowe ora oleh mendekatkan Allah dengan cara kamu sendiri ora oleh kudu nganggo sanad sesuai kaya wong-wong filsafat sing oknum iku saya ndak perlu salat Allah kan ndak butuh ibadah kita ngapain kita salat mbahmu sing wong ngerti nek Allah ora butuh kita saja kok bogo kebanggaan mulai dhisik kiai yo ngerti nek Allah ora butuh kita yang butuh Allah lah mengekspresikan butuh kita kepada Allah kita nek Allah ora tau butuh bocah kok goblok ora karuan
Ya itu karena dia berpikir cara beragama dengan pikirannya sendiri. Kita ndak, kita tahu Allah ndak butuh kita tahu. Kenapa kita sholat? Karena kita butuh Allah. Nah butuh Allah itu implementasi kita di ajarannya Rasulullah kita sholat. Kok malah Allah ora butuh sholat. Jadi kira sholat Allah ora apa-apa. Kowe ra ono wae Allah ora apa-apa, kowe aneh-aneh wae. Zaman kowe ra ono Allah ya ora apa-apa, baik-baik saja. Itu jokono kowe iku masalah, tapi ora bagi Allah, bagi kamu sendiri. Nah, ora masalah wis jadi anon rokok. Jadi orang itu boleh tidak butuh orang lain, tapi fi umurid dunia. Nah, urusan akhirat gak ada butuh sanad ya. Wa inna hadzal ilma dinun fangzuru amman ta'khuduna dinakum. Agama ini ilmu, kamu harus punya sanad. Ya, mau misalnya kulo alhamdulillah di sanad kata lah. Keluarga saya terutama yang Mbah Mun, terus ya lain dari keluarga saya, keluarga guru kita, gurunya guru kita, sampai cara nih bernafas kita wae eling Allah mau fi kulli nafasin ada dalmi amillahi wa ifdal fi kulli nafsin wa nafatin muswaya. Kita semua nafas kita. Imam Syafi'i kalau anak kula cek cilik lah tak kon ngapal lebet ini. Karena apa ya? Jangan kira Imam Syafi'i terus koyo kowe mau belajar fikih mboten. Imam Syafi'i nak ape turun itu kula apal beberapa syairnya Imam Syafi'i. Makanya saya tambah sumeneng mbek jeneng Imam Syafi'i. Jadi beliau nak ape sare napa qalbi bi rahmatika wa huma dhu'unusi fi sirri wal i'lani wal fi sirri wal jahri wal i'lani wal ghalasi. Terus-terusan itu wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Jadi wa ma taqallabtu lan ora molak-malik ingsun. Cara wong Jawa iku apa? Wong turu ra iso-iso apa jenenge? Glibakan. Ini Imam Syafi'i masuk barang glibakan kok kowe. Serepet. Santri ya. Apa manan? Sing rada Islami ngono dul. Apa? Resah Imam Syafi'i atau mikir utang iku aneh-aneh. Jadi wa ma taqallabtu lan ora tau molak-malik ingsun. Maksudnya cara bahasa kasare glibakan. Fi naumi ing dalam turu ingsun wa fi sinati lan ing dalam ngantuk ingsun illa wa dzikruka kecuali eling panjenenganmu benan nafsi antarané jiwaku wa nafasi lan nafasku. Wa ma taqallabtu fi naumi wa fi sinati illa wa dzikruka benan nafsi wan nafasi. Jadi ulama di sini itu beliau tidak bikin syair, tidak bikin nazuman, spontan tuh muji Allah. Nah saya kira orang semadzab Syafi'i kayak kue waktu turu raiso gelibakan mari rong mangan akhirnya mau mangan sih barang mangan warak rokokan lego terus mau ngorok turu ya Allah karim ya dure ya Allah. Jadi misalnya raiso turu pikiran pertama mari kurang mangan warak rokokan saler terus apa turu ngorok wah karim setan min hawalika kanan kiri setan padahal ulama dhisik ape turu wudu se maca tasbih se dari angan-angan pangeran Rabbana ma khalaqta hadza wa batila terus bismika Allahumma ahya bismika amun terus bismika wada'tu jambi wa bismika arfa'u Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arsyil azim rabbuna wa rabbu kulli syai' falikal habbi wa nawa itu mau turu ora ngarapal tuh aku yakin wis aku muni wah Gus Bak ngenyak wong tak tes malah aku isin. Ya dungane turu iku sing terkenal lho. Donga turu mbek donga ngaji padha. Allahumma bismika Allahumma ya. Mergono kiai kota. Bu, tahu doa ngaji? Enggak tahu Pak Ustaz, dongane bismika Allahumma ya bismika. Lho Pak Ustaz itu doa tidur karena kalau ngaji nah cara rakia donga turu mbek ngaji ku padha aku dhisik wis maksudnya ku piye kok donga turu mbek ngaji padha jebule nak ngaji turu ana kena ngaji dengan apa bismika Allahumma ya bismika terus ngaji faslon wis tok ndi serepet wis rame-rame jadi ada urip apa wal afiatul lan afiate difaul makare tegese ketolak sanggo barang sing ora seneng
Soale kula suwun nggih pokoke jenengan sing seneng pangeran iki sai-sai samu. Pokoke piye-piye sifat dasar wong mukmin ya walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Misale ora iso asyaddu ya sementing hubban. Ya tentu asyaddu itu wong mukmin banget senenge ning pangeran. Yen nak makome rong iso asyaddu ya sementing ana senenge. Ya ana apa? Ana senenge dengan kadar yang kelasem lah sampai iso. Lah nak makome para wali ya asyaddu banget seneng. Mau turu nak orang mau ayat kursi gak lego paham. Cukup mau ayat kursi bedak tahlil. Mengenai aku senang, sing kritik aku seneng. Ben rame itu ben seru. Sing kritik ya muka-muka apal tahlil. Jadi kritik itu fair. Kalau apa-apa apal terus kritik. Mana tahlil sing wong sholli Abdullah sholati ala sate meneng kabeh. Iku mana ada sing kritik sing melok ora apal. Pokoke cucu nih wo filun. Susah. Iya deh kau masoli Abdullah sholati ala sate makhlukatika. Nurul Huda saya Mas. Nurul Huda terus. Oh, iku sing guri semua ora wo filun. Ada sing ramai tok. Mak kiai apal wis profesi ini apal karena ning desa modelnya permanen bagian tahlil yo tahlil terus bagian donga yo jadi sehingga kiai donga kok digeser jadi mimpin tahlil yo gagap lo akeh lo kiai ngalim kon mimpin tahlil yo mikir mergo wah datang daerah kula ki ngalim bar kon mbet tahlil terus mau maca lelel wedok. Wah niki sempun niki pun tak takoki kena apa? Hafal. Dene ra hafal urutane iku ra hafal. Iku kan butuh apa ya? Butuh keahlian gitu. Repot. Kok gini sing tahlil loro. Rapok ngene. Aku lha tetep hafal tapi singkat ae. Iku ngono sing luwih ahli to. Sing guri wis Semburi kacau meneng, tahlil dening kiai iki semburi sapa? Wah suwi iku. Mergo terkenal mbah iku nak tahlil. Masyarakat repot bareng diumumno mbek MC tahlil dipimpin kiai niki. Semburi sapa? Wah suwi. Nah, berdua dening Gus Wados wah cepet mesine Gus Wados. Aku mergo ngono donga suwi ra mesti mandi ya sadok cepet ae yang timbang donga nguri. Sing nguri mesti gremeng ana wong gak terkenal dongane suwi dijing wis nguri. Waduh apa? Sawe. Muga pikirane wong-wong wis nang berkat dibagi mulai. Mulane sing kritik ku keben ben balance ben seimbang. Cuma kalau suwon sing kritik ya kudu mergani lah piye-piye iku umat dilatih kenal pangerane lewat kalimat toy. Karena itu cara ya. Coba nak wis kenal yo aja waca bendak tahlil, tapi turu yo diwaca ning omah yo diwaca. Tapi aja waca ngarep bojomu kok dikongko jambi-jambi ben ora nyoal blonjo. Waca dhewean ning kamar dinikmati. Mbok waca ngarep bojomu pas auzubillahi minasyaitonir rajim. Bojomu memang aku setan. Ala perkara tok. Enak memang dia barani minas setan dirojil. Ya nak maca kok banter-banter ngomong arep bojomu pas liwat pas apa auzubillah. Minas setan dirojil. Bojomu ngamuk malah repot. Anas sange Anas anan Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi dawuh yaqulu dawuh sapa rabbukum pangeran sira kabeh fil hadis qudsi dalam hadis qudsi dawuh ya ibnu adam ya anak adam tafarruh tenanono sira li ibadi tafarruhu fokus farruhu fokus tafarruh fokus sira tapi mosok ki iku maknane fokus apa iku maknane apa tenanono sira li ibadati krana ibadah ingsun amlak mongko ngebai ingsun kalba kae ngati sira hinan ing semuge kowe atimu kebai eling aku mesti atimu sugih wa amlak lan ngebai ingsun ya deka ing ngarepmu rizkon apane rezekine utawa rizkon ing rezeki wis aku iku eling aku tenanan mesti atimu tak gawe ati sing cukup lan rezekimu tak cukupi ya ibna adam la taba atau ngedoh sira an sange ingsun kowe aja geman adoh kok aku kaya apa apike pangeran zat sing gak butuh kita tapi mengandani kita kowe kok adoh kok aku wis sing parek aku mergo kae nak adoh kok aku amlak mongko nut apa jenenge ngebai ingsun kal bakal fakron kowe nak adoh kok aku mesti kowe fikir
Ini sojo sampai kowe yo fakir ati, fakir dunya. Mergo ada kok pengen. Wong ada kok pengen di almla qalbaka fakr. Wa amla ulan ngebaying senyade ka ing tangan loro sira syuhlan ing sibuk. Akhire wis ada pangeran sibuk tapi ora dadekno barokah uripe iku lara-larane.